Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 tarík, 7 mac 2019, añí Nur Hawalon. Ónorare hóbor girir hóborottú ziya foila cúrut mazé Brukor president Tun Khin sáb Bormar mazé network bon goijjé dé, yíanolla kissú hotá tuli ainní. Busidongor Kembreng farattú de asé duizon kuli niye buli hoiyóre Mogore mura golaiyói militariye. Yengkeliye síra goríyore Asring Kenza, mani síra gorí ekkán kut bañdíyore Bormar faisala joldittú joldi loibolla buliyóre hotá diyé. Hiyar baade manúic uggúa zibá niki ziyolot giya hospitalor mazé mori giyói, beci zulumor hotá Bormar militariye goijjé dé. Híbar zulum dekíle bas, hoibar kessú nái. Insaniyotor zaga no raké, hétalla buliyóre duniyai engorí guzoredde. Brukor president zibá Rohingyalla buliyóre uggúa ham goré dé komiti, Bruk nam, híbar president hísafe Tun Khin sáb zibá Rohingyar ham goré, zeddúr fare eddúr goré, ziyán fare, ezzonor duara guñra ham gorá cómbob no, ziyán fare yían goré. Kissúdin age añárar zibá Arkan Salvation Armyr torfóttu tara dui tin zonollá nalis óil, nalis óil dé, nalis honó héndilla no, tuáñra ziyán gorór yían gom goró, gom ham goró faillé, ar manúic 300 mari félaiyé, 100 dóri félaiyé, 200 eén gorí félaiyé, ín hoódde yían gom no, eén hoiyé. Tóile tará dór mace, dór mace bout kissú hoibó, lekin aam maincótte híin loi thana sula nogorón sa. Aam maincótte híin loi thana sula nogorón sa, kiyólla zaráre bút di no bano, hítarare loiyóre kissú lasali goríba, zaráre bút diyóre banaiyó, taráre udda kissú gorí no faró dóile, hoi no faró dóile, zaráre bút di no bano, ítarare ki goríba? Ítarare ki hoibá? Hánnak beka zorot mazé keinna sára di diyóre nizor sóab finore nuksan gorí no felaiyó, yían mana gorá za deri. Yar baade ar honó kessú ói no fare. Toi Mistar Tun Khin sáb olla yó eçe Arkan Salvation Armyr zibá Bocó Mugri Ataullah sáb híbaye yó kissú hotá dóijje, híbaye hotá nam dóriyóre kissú hotá hoiyé, hoiyé dé eçe endilla no hoóde ki tuñí yó hóraf gorór, hotá yían no. Hóraf gorédde hítarar fóti tuñí sáñt dór, gobá dór en hoódde, lekin ibár namot honó, ibáye gorér en hoiyóre endilla kissú aiccé dé no. Fir hár ailé yó tará gín tará hoi fare dé, aam maincé híinoré thana sula nogorón, bekar guná fiçé uore nolon, zar dilot mazé ziyán asé bútore rakó, lekin tarár duara koumor ham ebbe no dé no, ebbe no buliyóre hunikiye hoi no faribó, tarár duara koumor ham ebbe no dé héndilla no, óiye, becar hom zeddúr zar hátottí Allar mazé zeddúr ham loito mone hoó, ítar duara héddúr ham óibo dé. Guñça ham tuáñra hunikiyottí no faiba, Allar mazé zaré di feça, ítaye gorí faribó dé guñça ham. Lekin zibáye zeddúr goríbar asé, héddúr óiye, no dé no. Ar Arkan Salvation Armyr dase zibá Bocó Mugri Ataullah sáb híbaye yó, tuñí hóraf goijjó en hoódde no, tuñí ar zonor dhula boiyó en hoódde. Lekin ítarare chance diyé. Tuáñra joldittú joldi toba istekbar goríyore tuáñra dase ki goró? Ruju ó. Tuáñra Allar hañsé mago ar nizor koumolla ham goró, faille goró, no faille no goró, nuksanó no goró. Behétor ziyán óuk, híin dhoóñr gíne dhoóñr gíne hoilé gura gínottí sual don, gom no, ar fotó banon, ekzonoré gurufot golai galali gorón, yían ebbere bon gorí félo báiyain, ziyánor duara honó ekkán faida no óibo. Bolke buzái ze ham goráile behétor de, no buzáiyore zañçí maille kissú behétor no. Toi aziya íbaye de asé Arkanor mazé network bon gorí diyé de, yíanolla bóliyore kissú hotá tuille Brukor president hísabe híbar torfótti network bon gorí diyé de yían insaniyotor nuksan, kissú hóbora hóbori lage, hóbora hóbori decót bidecót, kintu kissú hóbor luwa foré, hóbor kissú diya foré, hálot hondilla no saá foré. Toi torika hín beggún loiyóre, lekin network bon gorí diyé de híanolla bóliyore tará ziyán hotá ókkol hoiyé, híanor babote ehóno Bormar sorkarottú de asé ehón foijjonto honó ekkán juab no aiyé bóli RFA olaye de asé cis yíanoré zanaiyé. Yárbade Yengkili hoódde tuáñráre ek ek baror mazé boóut boóut cañs ókkol dase diya giyé, boóut boóut buzá giyé, 41 baror moton mitin goijjé dé, mitin híbat mazé ze juab fán, ze hammán dase óiye, ze hotágin tarálla buli óre hoó giyé, yián dairek tará honó cañs kobul goróiya noó, tará dairek dase juab doiya. Ekkán goróiya yó noó, tará nogoróiya de nogoróiya hono hoór, maincór gín nofúnoiya. E halotor uore taráre dase boóut ousa-ousi gorá giyé, tará noódde hé hísabor uore. Duniyai ola ókkolóre dase ekkán sual tuille dé kiyén hoilé, tarállai ya ICC kuthot gorí faro, ze kuthot gorí faro, noóile tíkra ekkán síra gorí kuth bañdí faro, yíanot mazé tuáñra Bormar ziín nomanedde militeri ókkol asé, hókumotot ze insániyotoré nuksan gorédde militeri ókkol asé, taráre dase tuáñra yíanot mazé joldittú joldi dase tuáñra sáza mokoror goríyoré taráre kontrol goillé behétor óit fare buli hoiyóre doro gorí habos tuillé síra gorí kuthó bainté hoiyé. Yíanor baade ek Busidongottí tinnúa, duwá fua dase Kemron Fara hoódde yíanottí duwá Mogór fua mura golaiyó rasta dahá dibolla en hoiyóre. Kiyá mura golaiyó rasta dahá dibolla en hoiyóre Mogór fua dóijje deri, tóile híin dóre de ítararé abbar eri node. Dóre de ítararé eri node ar no aiyé. Híin intu, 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 hontú hoikká zagói, akérottú taráre ziyól golaiyóre, kessú tarár information hoói fare de étalla, hontú hoikká zagói. Toi étalla bóliyoré bicí sinta gorér, decóitta ókkolé, duwá fua lugiyó de yíanolla bóliyoré. Toi bicí nuksan gorér, éilla loi zagói de híinoré. Uggúa só, fattér gillar mazé uggúa fua dóri félaiyé, dóriyoré, dase 10-15 dinor bútore endilla mara maijjé de, hoó goródde iín lou. Ibá daktore dase taré hoiyé de hondilla tor fécca fári giyói marat mazé, tor libar fári giyói marat mazé. Fuaye dóri maaré hoiyé, maaré hoódde, "Ó ma, maar bóle libar fári giyói, háwa zibá zome híba fári giyói, hoilla faní ói giyói." Toi eéngoríyoré bútore maijjé, ki loi maijjé de, ítare dase longit mazé fattór bañdíyoré, fattór bunda goríyoré toi maitto de. Dháic dháic fissá maitto de. Toi eéngorí maitto, toi íbar maar hañdani gom manúic uddá bordac gorí nofaré. Uggúa insaniyotor nuksan, híba ze óibo uggúa, zibáre nuksan goijjó, híba nuksan, nuksan. Íba cahe añárar ducmon ók, cahe añárar dustor ók, dustó óileyo, ducmon óileyo. Lekin yián de ki tuñí insaniyotor nuksan goijjó de yián be nuksan, nuksan. Duniyai báñgi zaito sár, maaye hañder de. Maa baade decóitta yó uddá hañder. Uggúa íbar forannán de keéngorí giyé kissú bidiyó daháiye de óibo zaga bo zaga. Híyanot mazé duniyai báñgi felaito sár de. Héndilla hañda haçi. Kiyólla uggúa gom manúic sáiggottú loi zar buli hoi dóri loi giyé de 14 zonor dase, ehón ehón 14 zon. Héndilla ha mamela yían óiye de hozon, 14 zon óiye buli hoór. Baki muúmikká aró óit fare. Aró héndilla dóri loi giyé de 32 zon dóijje de eçé 14 zon mori giyói. Gom gorí felaiyé de yó manúic bicí asé. Lekin híyanolla bóliyoré añára bekkúnottú aró héndilla Rohingya komiuniti ókkol zará asé, beggúnottú de asé, habos ókkol tulón sa, insaniyotolla bóliyoré, habos yían tulíle, añárálla, tarálla óibo de noó, tui kessú laille saille, mui kessú fom en hoódde, bou suronir ham en hoódde, tará kessú laille saille, añárár koumollái, koume de asé, tarálla hoibó, tará kessú larile, añára kessú faiyum de. Hétolla bóli añárálla yó óibo de, hóbor bettere añára loi faijjum de. Bana tarálla óibo de noó, hétolla bóli óre añárár manúic beggúnottú, zedún organaizécon ókkol solat de asé, hítara beggúnottú awaz yián de asé, joldittú joldi tulón sa. Yián bicí zoruri. Kiyá Rohingya e dec yíanot asé, táibo, zindigi guzara óibo, aró zaibo yó, baáre yó asé, bútore yó asé. Toi tarálla ham gorá foillé, oinno kiyé duk fadde, hítarallá yó ham gorá foribó Rohingya ókkolottú. Zorurot asé. Ítarar hamoré yó nizor hamor dór gorí goríle ba nizor gán muúmikká báñibo de. Noóile muúmikká zoni nái. Yián bicí kiyál goríyoré fottí báindottí zará organaizécon solor ar kemor mazé bec bec manúic ókkol asó, ítarattú das suthon goríyoré networkoré kúli dito hoóiyoré, Peksu goijjé dé, bon goijjé dé, aró endilla insaniyotor nuksan goijjé dé, híinoré kúli dito hoóiyoré, híinoré nuksan híinoré eri dito hoóiyoré de asé, kissú abas ókkol tulíle añára bec, bec maincólla faida óit fare. Kiyá decór mazé añárar manúic ó bicí asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.